terakhir kita membincangkan ibadah yang menjadikannya ibadah. Ya. Nah, kita bincang tentang itu. Dengan ilatnya, dengan alasannya, ada ibadah yang tidak menjadi ibadah. Ya. Dan kefahaman kita tidak bertentangan dengan Al-Quran dan hadis-hadis baginda Nabi SAW. Apabila kita menyatakan bahawa kalau ibadah itu pasti menjadi ibadah, nah tidak wujud bahawa orang-orang munafik di belakang Nabi SAW. Betul kan? Kalau ibadah itu pasti menjadi ibadah, tidak wujud bahawa ayatnya fawailul lil musallin. Ya. Tidak wujud ayat-ayat yang menyebut tentang kecelakaan atau neraka wail bagi orang yang mendirikan salat. Nah, banyak lagi dalil-dalil, banyak lagi ayat-ayat lain yang menyatakan kepada kita, menunjukkan kepada kita bahawa ada ibadah yang nantinya jadi ibadah dan sebaliknya ada ibadah yang tidak menjadi ibadah. Ya, nah itu sangat jelas. Apalagi kita membincangkannya berdasarkan kepada disiplin kerohanian, ya, disiplin kerohanian. Nah, orang-orang kerohanian melihat sisi lebih halus daripada sisi pandang orang-orang fiqh, ya, sisi pandang fiqh itu sendiri. Nah, di situ jelas. Mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita, menjadi pelajaran kepada kita, ya, di mana kita perlu berhati-hati untuk sampai kepada ibadah, ya, untuk sampai kepada menjadi ibadah. Nah, termasuk hidup kita sendiri, yang menjadi ibadah. Nah, kita perlu melihat kepada pokok, ya. Kalau berdasarkan kepada Imam Ghazali daripada kitab ini, ya, kita perlu melihat kepada pokoknya, dan kemudian dia menyatakan bahawa pokok kepada ibadah itu 3 perkara. Dia menyatakan pertama telinga kita perlu mendengar ilmu, gitu kan? Yang keduanya hati kita perlu bertafakkur. Nah, kedua-duanya itu kita himpunkan di dalam perkara yang kita belajar daripada dasar, kita himpunkan dalam fikir, gitu kan? Dalam fikir. Dan yang keduanya pada sisi Al-Ghazali, lidah untuk berkata benar, bertasbih dan berzikir. Nah, yang itu kita himpulkan dalam perkara keduanya, zikir. Nah, jadi pada keseluruhannya itulah pokok untuk menjadikan ibadah itu ibadah. Nah, lebih luas menjadikan hidup kita sendiri adalah ibadah. Ya, fikir dan zikir. Nah, boleh tuliskan supaya kita tidak keliru. Kita sudah ada 2 maklumat. Ya. Pertama kita sebutkan hidup menjadi ibadah. Ya. Nah, 2 perkara yang mesti terhimpun, ya, fikir dan yang kedua zikir. Nah, ini dasar. Fikir terkait ilmu, ya. Manakala zikir terkait amalan. Okey, yang ini dasar kita. Nah, kita bertemu dengan maklumat daripada Imam Ghazali daripada kitab Mukasyafatul Qulub ini. Nah, katanya ada 3 di situ. 1, telinga kita. Dia bercakap tentang alatnya. Telinga untuk ilmu, untuk mendengar ilmu, dan kedua hati. Yang ini untuk apa, ya? Tafakur katanya, ya. Tafakur. Untuk tafakur. Dan yang ketiganya adalah lidah. Nah, semuanya yang disebutkan ini alat, ya, untuk zikir. Secara umumnya zikir. Nah, jadi kalau kita melihat sisi ini,
dan melihat sisi ini sama saja. Okey. Nah, itu apa? Itu untuk menjadikan hidup kita ibadah. Ya, walaupun menjadikan hidup kita ibadah dan menjadikan ibadah kita adalah ibadah. Begitu. Ya. Dan kita bercakap tentang apa? Kita sedang bercakap tentang mahabbah, begitu kan? Kita bercakap tentang mahabbah. Isu besar kita adalah mahabbah. Jadi kita gabungkan, mana mungkin terjadinya mahabbah jika hidup kita tidak menjadi ibadah, jika ibadah kita tidak menjadi ibadah. Nah, itu kita gabungkan. Ya. Nah, jika hidup kita sendiri tidak menjadi ibadah dan ibadah kita sendiri tidak menjadi ibadah, nah mana mungkin wujudnya mahabbah, mana mungkin adanya mahabbah di dalam diri kita. Ya, pandang dari sudut itu ya. Okey. Jelas ya? Nah, itu kita bincang kemarin. Nah, hari ini kita sambung. Sambung apa? Sambung untuk melihat bagaimana sifat-sifatnya para tabi'in dalam hubungan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala terkait dengan mahabbah. Ya. Nah, sepintas kita bacakan tadi, Masya Allah, itu merupakan keadaan, itu merupakan kondisi para tabi'in yang sudah tentu para tabi'in ini mewarisi daripada sahabat baginda Nabi SAW, gitu kan? Dan para sahabat mewarisi daripada Nabi SAW. Nah, jadi boleh sebutkan secara umum sifat-sifat para tabi'in ya, dalam sisi besarnya kita bilang apa? Hubungan ya. Sisi besarnya kita sebut hubungan. Nah, sisi kecilnya mahabbah, sifat mahabbah. Bagaimana mahabbahnya mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya, dan kemudian di bawah Allah Subhanahu wa taala itu dengan ibadah dan sebagainya, ya. Bagaimana mahabbah mereka. Okey. Kata musannif rahimahullahu taala, Abdullah dan Ahmad ibnu Harb. Ini tabi'in akhir. Jadi dhabit saja. Nanti kita akan jumpa di dalam kitab-kitab lain nama-nama ini. Ya, tabi'in akhir. Ada juga yang mengatakan mereka adalah tabi'in awal. Berada di suatu tempat, ini kisah mereka, penceritaan mereka. Lalu Ahmad ibnu Harb, nah mereka berdua berada di satu tempat. Nah, ketika mereka berada di satu tempat, Ahmad ibnu Harb memotong selai daun rumput. Dia dipotongnya rumput. Ya. Nah, mungkin dalam keadaan lain dipatahnya pokok, ya, pokok-pokok dan sebagainya. Mungkin begitu. Abdullah berkata kepadanya, lantas Abdullah, dan mereka berdua kan, lantas Abdullah berkata kepadanya, engkau mengambil 5 hal yang melalaikan kalbumu dari bertasbih kepada Tuhan. Nah, ayat itu saja sudah memberi satu gambaran betapa hati, siapa namanya, Abdullah itu kan, sahabatnya, kawannya, rakannya. Hati Abdullah itu adalah orang yang mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala, ya. Dan ditandai dengan apa? Ditandai dengan terus dia menegur sahabatnya yang memutuskan sehelai daun atau mungkin memutuskan pokok, ya, sepohon pokok ataupun kita katakan pokok kayu yang kecil, kan? Nah, Abdullah berkata kepadanya, engkau mengambil 5 hal yang melalaikan kalbumu dari bertasbih kepada Tuhan. Nah, ayat itu, Masya Allah. Kan? Nah, kalau kita lalai saja, macam-macam lalai. Kan? Mau cakap macam mana lalai? Lalai macam-macam. Ini teguran daripada Abdullah. Engkau mengambil 5 hal yang melalaikan kalbumu daripada bertasbih kepada Tuhanmu. Kalbumu, apa maknanya?
Ya, kita terjemah sudah. Kalbu apa maknanya? Rasa dan perasaan. Ya, kalbu ai rasa dan perasaan dari bertasbih kepada Tuhanmu. Nah, maksudnya mudah saja. Kau buat sesuatu yang sia-sia. Ya. Jadi Abdullah menegur Ahmad ibnu Harb. Apabila Ahmad ibnu Harb memutuskan sehelai daun atau mungkin mematahkan satu pokok kecil, gitu kan? Nah, dia menegur terus, engkau mengambil 5 hal yang melalaikan kalbumu dari bertasbih kepada Tuhan. Berarti kata yang lain, nah kau buat kerja sia-sia. Ya, terus. Engkau membiasakan dirimu sibuk dengan selain berzikir kepada Allah. Nah, itu tegurannya. Engkau membiasakan dirimu sibuk dengan selain berzikir, selain zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya, kau buat sesuatu yang tidak menghubungkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu seolah-olahnya Allah. Engkau menjadikan hal itu sebagai jalan yang diikuti orang lain dan engkau mencegahnya dari bertasbih kepada Tuhannya. Nah, itu apa ya? Itu terkait dengan teguran, itu terkait dengan perbuatan memutuskan daun itu tadi. Engkau menjadikan hal itu. Nah, hal itu apa? Sibuk dengan perkara selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Sebagai jalan yang diikuti orang lain, di mana orang lain nanti tengok kita, perhati kita, meniru kita. Faham tak? Dan engkau mencegahnya dari bertasbih kepada Tuhannya, dan engkau mencegah rumput itu dari bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah. Nah, kalau kita mana fikir berumput kah, apakah kita sendiri pun tidak bertasbih, kita mau pikir rumput kah? Kita mau pikir ayam, itik, kambing kah? Masya Allah. Ini orang-orang soleh. Engkau membebankan pada dirimu hujjah Allah Azza wa Jalla pada hari kiamat. Engkau membebankan pada dirimu. Nah, apa maksudnya? Maksudnya kita menanggung hujjah Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat. Kenapa? Dalam kitab-kitab Arab ya, Mukasyafatul Qulub ini dalam hal ini ditafsirkan. Nah, nanti Allah Subhanahu wa taala perlu menjawab kepada rumput itu. Faham tak? Nah, rumput itu nanti mendakwa, aku berhenti bertasbih kepadamu kerana dipotong oleh fulan bin fulan misalnya. Ya. Ini gambaran ya, bukan ceritanya, tapi gambaran apa? Gambaran mahabbahnya individu ini, dan namanya kita sebut ini dalam urusan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, bukan hal itu. Nah, hal itu kadang-kadang menjadi tabiat saja. Kita mau buat rumah, tebang pokok, perlu tebang kan? Perlu pakai kayu kan? Nah, itu. Okey. Demikian dikutip dari Raunaqul Majalis. Nama kitab itu adalah Raunaqul Majalis. Nah, kata Guru Walid, kitab ini juga daripada karya tabi'in. Ya, kitab ini merupakan tulisan para tabi'in. Okey. Nah, sejelas sudah. Bukan penceritaannya. Nanti kamu orang mau potong rumput pun tidak mau kasih kambing makan. Kenapa? Ini nanti mengurangkan begitu, mengurangkan begini. Nah, makil nanti dia sawit pun dia tidak mau potong. Kenapa? Nah, ini melalaikan kulima perkara bilangnya. Kering bak kambing itu, kurus kering semuanya. Coba. Okey. As-Sari. Nah, kemarin ku kasih tahu sudah tabi'in ini. Apa namanya? Sari As-Saqati. Ya. Mudah-mudahan Allah merahmatinya. Ini tabi'in. Berkata, saya bersama Al-Jurjani. Nah, Al-Jurjani juga tabi'in. Ya, nanti kita jumpa nama ini dalam kitab-kitab lebih besar. Saya bersama Al-Jurjani. Saya di situ adalah Sari As-Saqati. Bersama Al-Jurjani, Abdul Malik Jurjani. Namanya. Melihat tepung. Lalu Al-Jurjani menelannya. Kemudian
Al-Jurjani mengambil tepung itu dan menelan. Kita tidak pasti tepung itu yang debu tepung itu atau tepung yang telah diuli dan sebagainya, kita tidak pasti. Lalu Al-Jurjani menelannya. Saya bertanya, mengapa Anda tidak memakan makanan yang lain? Nah, wahai Syekh, Al-Jurjani ini imam juga orangnya, ya. Wahai Syekh, kenapa Tuan tidak memakan makanan yang lain? Maksudnya tidak makan roti, kenapa makan tepung itu? Ia menjawab, saya menghitung di antara mengunyah dan menelan ada 70 kali tasbih. Jadi dia kira di antara mengunyah, kalau mau makan roti ya, mau kunyah roti itu sampai kepada telan, ada 70 kali tasbih yang tertinggal di situ. Allah. Dengan macam kita makan nasi juga kan. Kalau kita makan nasi, satu mulut, nah di situ mungkin ada beberapa tasbih. Tapi kita tinggalkan, kita stop. Kenapa? Karena kita mengunyah. Mengunyah dan mengunyah dan mengunyah dan mengunyah dan mengunyah. Nah mungkin 50 tasbih. Mungkin 100 tasbih. Misalnya kan. Nah, ahli-ahli wara, orang-orang mahabbah memandang sampai begitu. Jadi katanya, kerana itulah ya, ia tidak memakan. Kerana dia menghitung begitulah, maka dia memakan tepung tadi. Yang seolah-olah tidak perlu kunyah telan terus saja. Seolah-olahnya begitu kan. Jadi katanya, saya tidak pernah lagi memakan roti sejak 40 tahun yang lalu. Nah, kerana itu dia berhenti makan roti. Lambat mau kunyah. Menyebabkan dia berhenti daripada bertasbih ketika mengunyah. Ya kan? Allah. Nah, ini pengajaran daripada orang-orang yang mahabbah. Ya, jangan kita salah sangka ya. Nanti kita macam orang Wahabi, salah sangka saja. Mana mungkin merapu saja. Ajaran ini menyeleweng begitu. Nah, dia tidak faham. Ya kan? Nah, kita mengambil faham bahawa ini pengajaran untuk menunjukkan kepada kita tentang orang-orang yang berada di posisi mahabbah. Nah, begitu. Terus Sahal Ibnu Abdullah. Sahal Tutsuri. Nah, walaupun tidak tahu mau menyebutnya. Nanti kita jumpa. Sahal Ibnu Abdullah Tutsuri. Macam-macam bunyi sebutan. Tabi'in juga ini. Maka setiap 15 hari sekali makan setiap 15 hari sekali. Masya Allah. Nah, bukan hukum ya. Jangan kita fikir ini hukum. Ini adalah pengalaman yang dilalui oleh orang-orang saleh dalam dalam mahabbah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita mengambil pengajaran. Jadi, Sahal Al-Tutsuri ini setiap 15 hari sekali saja dia makan. Ketika memasuki bulan Ramadan, ia tidak makan kecuali sekali saja. Berarti dia makan buka puasa saja. Nah, mungkin sahurnya dengan air kan. Itu kan. Makan. Cuma sekali saja. Sesekali ia menahan lapar sehingga 70 hari. Bahkan dia biasa menahan lapar sampai 70 hari. Apabila makan, badannya menjadi lemah. Yang menjadi masalah, apabila beliau makan, badannya menjadi lemah. Akan tetapi jika lapar, jika dia dalam keadaan lapar, badannya menjadi kuat. Masya Allah. Ya. Ia beriktikaf di Masjidil Haram selama 30 tahun tanpa terlihat makan dan minum. 30 tahun itu kan. Nah, kalau kita tidak makan lewat saja, cari Maggi sudah. Ia tidak membiarkan walau sesaat pun. Nah, itu ya ayat yang kita perlu perhatikan ya. Ia tidak membiarkan walau sesaat pun berlalu tanpa berzikir kepada Allah.
Itu orang mahabbah. Orang yang berada di posisi mahabbah. Mahabbatullah. Subhanallah. Nah, kalau ini ukurannya, kita masih jauh. Walid masih jauh. Jauh langit dengan bumi. Ya kan? Subhanallah. Lagi siapa? Umar ibnu Ubaid. Tabi'in juga. Umar ibnu Ubaid. Tidak pernah keluar dari rumahnya kecuali kerana 3 hal. Maksud tidak keluar dari rumahnya apa? Artinya dia sentiasa berzikir saja. Masanya dipenuhi dengan zikir. Ya, masanya dipenuhi dengan menghubungkan dirinya dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi dia sampai-sampai tidak keluar dari rumah kecuali 3 hal. Apa? Pertama, salat berjamaah. Ya, dia keluar untuk salat berjamaah. Pulang zikir lagi, pulang baca Quran lagi, pulang apa lagi yang dia buat yang menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, katanya keluar daripada rumah kerana menjenguk orang sakit. Nah, berziarah dia. Ya, ziarah orang sakit. Dan yang ketiga, dia keluar dari rumah untuk melawat orang yang meninggal dunia. Nah, selain daripada itu, dia tidak keluar daripada rumah. Ada kitab yang mensyarahkan, mengatakan bahawa bukan tidak keluar daripada rumah, bahkan dia tidak keluar daripada bilik khalwahnya. Ya. Dalam apa? Dalam Hikam Ibnu Athaillah, jika tidak silap Walid. Nah, kalau tidak Hikam Ibnu Athaillah, Hikam Ibnu Madian. Ada 3 hikamnya yang besar. Kalau tidak Hikam Ibnu Athaillah, dalam kitab Hikam Ibnu Abi Madian. Nah, menyebutkan Umar bin Ubaid ini, tabi'in ini, nah, dia penuh dengan zikir saja hidupnya. Kan? Kemudian orang bertanya, bagaimana anak istrinya? Nah, bilang anak istrinya pun sama saja. Mereka sentiasa berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka tidak sibuk dengan hal-hal keduniaan. Hal-hal yang tidak menghubungkan mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah. Ia berkata, nah, masih lagi cerita tentang Umar ibnu Ubaid. Ia berkata, aku melihat orang-orang mencuri dan merompak. Macam mana aku mau keluar daripada rumah? Aku melihat orang-orang, berarti orang banyak, kerjanya mencuri, merompak saja. Ini, apakah ini tidak termasuk sangka buruk kepada orang? Tidak. Ini pandangan kerohanian. Orang-orang mencuri, merompak. Maksudnya adalah lalai terhadap Allah Subhanahu wa taala. Ya. Maksud orang-orang mencuri dan merompak, maksudnya adalah lalai. Ya, lalai terhadap hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu maksudnya. Bukan mencuri, merompak fizikal, kan? Aku melihat orang-orang mencuri dan merompak, lalai terhadap hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Betul bukan? Tafsir ayat fawailul lil musallin. Nah, jika dibaca tafsirnya, ya, para mufassir mengatakan mencuri dalam salat. Ada terjemahannya itu, ada tafsirannya itu. Kalau tidak salah Walid, Al-Qurtubi menafsirkan begitu. Fawailul lil musallin. Ya, Al-Qurtubi, As-Sawi sudah jelas, lagi jelas. Ya. Jalalain As-Sawi menafsirkan fawailul lil musallin itu dengan makna mencuri dalam salat. Nah, kemudian ditafsirkan bagaimana mencuri dalam salat. Nah, kita melupakan kita sedang salat, kepala kita pergi ke lain. Nah, itu mencuri dalam salat. Tafsirannya. Ya. Betul, Pak. Kalau begitu betul, Pak. Ya, kita sedang salat, kepala kita teringat awet yang kita jumpa di Merbuk sana. Contoh saja, tidak ada kenang-kenangan yang hidup maupun telah mati. Ya kan? Sedang solat, teringat awet ada telefon tadi. Kan? Cakap begitu begini. Cakap sayanglah, cakap rindulah, cakap apalah. Misalnya kan? Apalagi tengah solat,
Kita pikir mau makan apa sekejap lagi, ayam bakar lah, itulah ini. Ya kan? Sedang salat, kita terlupakah? Sepatutnya kita tidak lupa kita salat kan? Kita tidak lupa, kita tidak lalai yang kita sedang salat, begitu kan? Nah, ini kita lupa yang kita sedang salat. Bahkan kita sengaja bah, sementara imam mau rukuk kan, misalnya kepala kita biar saja. Pergi pekan ke selambau dulu. Tengok orang itu, tengok orang ini. Ataupun pergi ke simat kah. Ya, pikiran kita melayang. Pergi ke merata tempat. Ya kan? Nah itu ditafsirkan oleh ulama mencuri dalam salat. Kenapa? Nah tidak ada orang yang tidak tahu bahawa salat itu menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah kecuali orang itu jahil murakab, tidak tahu langsung kan. Nah adapun orang yang memahami salat, nah justru sedar ya. Kita belajar kemarin ya, mau salat kena ada ilmu, betul kan? Nah, salat mau salat pun kena ada ilmu, mau buat ibadah pun kena ada ilmu. Nah itu kita belajar sudah. Nah bayangkan satu orang yang salat, dia tidak tahu bahawa dia sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, berarti jahil betul kan? Jahil betul, faham tak? Nah, secara umumnya setiap orang yang salat, apalagi melakukan ibadah-ibadah itu kan, termasuk melakukan ibadah-ibadah yang lain, khususnya salat. Berarti orang yang sedang salat sangat tahu bahawa dia sedang menghadap Allah Subhanahu wa taala. Betul atau tidak? Betul kan? Nah, ketika kau sedang menghadap Allah, kau curi hal-hal lain bawa masuk ke dalam fikiranmu. Faham tak? Nah, itu yang disebut fawailul lil musalli, celakalah atau neraka wailah bagi orang yang salat. Kenapa? Karena mereka mencuri. Apa mencurinya? Mengambil kesempatan dalam ketika menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu tafsirannya. Faham tak? Nah, kalau begitu Walid hancur semuanya. Mudah-mudahan Allah mengampunkan Walid. Solat saja aku pikir macam-macam. Dalam solat kadang aku terpikir saja macam mana aku mau kasih kamu orang ini jadi alim. Aku pikir juga. Patutnya aku jangan pikir bahkan. Biarlah. Lantaklah dia mau jadi macam mana pun. Kan? Subhanallah. Nah, mudah-mudahan Allah bagi kita pengetahuannya, bagi kita ilmu. Lanjut apa katanya? Umur adalah mutiara indah yang tidak ternilai. Nah, ini termasuk perkataan Omar bin Ubaid. Nah, kita mengambil pengajaran saja. Katanya umur adalah mutiara indah yang tidak ternilai. Umur, kita belajar sudah ya, dalam satu rangkap yang sangat, jika tidak belajar, tidak tahu. Umur itu apa? Nah, belajar sudah kan? Umur itu apa? Siapa mau cakap ini? Fas. Nah, aku tanya semula, Pak. Mewakili orang-orang yang tidak tahu. Nah, kau kasih tahu sekarang. Tidak semua orang tahu, kan? Nah, itulah ilmu. Nah, siapa mau melantunkannya? Serangkap syair. Nah, aku kira syair saja, Pak. Ya. Umur adalah apa, apa adalah apa, apa adalah apa, apa adalah apa. Nah, supaya kita melihat satu susun atur nilai. Nafas. Kuat bah, hilang sudah suaramu. Umur adalah masa, kata si Fas. Kalau tidak betul, nak kritik saja. Umur adalah masa. Lalu, masa adalah
Masa adalah nafas. Masa adalah nafas. Jangan tulis lagi ya, belum tentu betul ya. Ini kita tengok orang menyeleweng ini, mau cakap macam mana. Okey, masa adalah nafas. Lagi, nafas adalah Nah, kamu orang tidak peduli pelajaran-pelajaran yang Walid kasih kamu orang. Di mana kamu orang mau dapat pelajaran begitu? Dalam 1000 kitab, mungkin 1 kitab saja menyatakan, menyebut begitu. Tahu kan? Nah, terus. Nafas adalah apa? Hah? Masa adalah nafas. Nafas adalah nyawa. Ada lagi? Hah? Nyawa adalah hayat. Nah, kau hantam saja. Ha? Sebenarnya perkataan umur tidak ada. Tahukah? Ya, perkataan umur tidak ada. Umur adalah kesimpulan daripada semua ini. Betul tak? Ya? Nah, masa disinilah perjanjian kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Masa. Betul kan? Nah, perjanjian di sini. Wal asri innal insana lafi khusr. Ini. Demi masa, sesungguhnya manusia berada dalam kerugian. Ya, nah betul. Memang manusia berada dalam kerugian yang sangat banyak. Wal asr. Nah, di sini sumpahnya Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk khususnya manusia dan jin, masa. Betul. Nah, kemudian masa itu apa? Masa itu adalah setiap nafas kita. Betul kan? Setiap nafas kita terikat dengan masa. Betul? Nah. Maka kau masih bernafas hari ini. Kan? Nah, berapa umurmu hari ini? 16 tahun setengah. Ya kan? Nah. Walid hari ini masih bernafas. 52 tahun. Nah, aku tua sudah makil. 53 kan? 53 sudah baku. Ya. Masih bernafas, Pak. Itu bukan jaminan. Masih bernafas artinya diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala masa. Enggak. Semua kita, semua orang masih bernafas kerana diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala masa. Kan? Nah, kemarin dulu kita ada tamu kita yang pulang ke rahmatullah, umurnya 27 tahun. Allah Subhanahu wa taala memberhentikan masanya dengan memberhentikan nafasnya. Jelaskah? Kasih faham itu, Pak. Kasih masuk di sini. Kasih masuk di sini. Ha? Nah, tadi ada muridku daripada bangsa jin bertanya. Nah, itu pun satu hal yang boleh dikongsi. Muridku bangsa manusia tidak bertanya seorang pun. Tapi muridku bangsa jin bertanya, Pak. Katanya, wahai guruku yang mulia, jika tidak buruk adabku, ingin ku bertanya, katanya. Nah, Khalid bilang silakan. Katanya, apa bezanya zikir rohaniyah dengan apa bezanya zikir rohaniyah dan bai'ah? Soalannya seperti dua soalan dalam satu, tahu kan? Ya, apa bezanya zikir rohaniyah? Zikir rohaniyah yang Walid kasih itu, jin pun mengamalkannya, tahu kan? Nah, yang manusia macam kamu orang tidak mau amal. Walid pun heran juga. Nah, jin mengamalkannya. Jadi, tadi mereka minta bai'ah katanya. Jadi katanya, apa beza mengamalkannya baik berbai'ah dengan tidak berbai'ah?
Ini kan? Nah, itu pertanyaan. Nah, Walid bilang terus saja. Jika kau berbai'ah denganku, selepas berbai'ah, apapun yang aku katakan, nah masuk terus ke hatimu. Tahukah? Selepas berbai'ah itu, apapun yang ku katakan, apapun yang ku cakap daripada ilmu, nah bercakap masuk terus ke dalam hatimu. Seolah-olah ku bercakap dengan hatimu. Nah, itu bezanya. Berbanding dengan tidak berbai'ah. Tidak berbai'ah, aku bercakap. Nah, bukan masuk ke hatimu, masuk ke pikiranmu dulu, Pak. Sementara mau masuk ke hatimu, hilang saja dia. Ya, hanyut saja dia. Pahamkah? Nah, murid daripada jin bertanya. Aku share saja, kongsi saja dengan kamu orang. Hah? Okey. Nah, sekarang terus. Nafas adalah nyawa. Sebab itu, bila Allah memberhentikan nafasmu, hilang nyawamu. Betul kan? Allah memberhentikan nafas tetamu kita. Kita sedang solat Isya kemarin dulu kan. Kita sedang solat Isya rakaat kedua. Itu diberitahu kepada Walid. Nah, dia sedang menghembuskan nafasnya yang terakhir. Jelas kan? Menghembuskan nafasnya yang terakhir. Nafas ya, di sini ya. Nafas yang terakhir dihembuskan. Nah, dihembuskan itu, yang dihembuskan itu kemudian disebut juga dengan nyawa. Putuslah nyawa. Jelas kan? Berakhir, habis. Bila putus nyawa, putuslah nafas. Bila putus nafas, putuslah masa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita. Betul kan? Nampak? Apabila putus nyawamu, maka putuslah hayatmu. Putuslah yang namakan hidup. Hayat di sini maksudnya hidup. Putuslah yang namanya hidupmu. Dan apabila putus yang namanya hidup, jadinya apa? Mati. Nah, terjawab sudah kan? Nah, itulah umur. Berarti umur terkait masa, umur terkait nafas, umur terkait nyawa, umur terkait hayat. Nah, pelajaran ini tidak ada. Kami pun dibilang guru, dikasih tahu guru bahwa tidak ada di dalam kitab-kitab. Nah, Walid meriwayatkan daripada guru. Ya, guru meriwayatkan daripada gurunya. Gurunya meriwayatkan daripada gurunya. Gurunya meriwayatkan daripada gurunya. Terus limpas bilang kan, terus melalui salafus saleh, kemudian naik kepada tabi'in, kemudian naik kepada tabi'in, kemudian naik kepada sahabat, kemudian naik kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jelas kan? Mau berhenti awal, aku sakit nih. Lupa makan ubat tadi. Terus. Jadi katanya umur adalah mutiara indah yang tidak ternilai. Nah, sejauh itu kita bercakap, sejauh itu kita bentangkan, sejauh itu kita tafsirkan, sejauh itu kita huraikan. Nah, apakah engkau melihat bahwa umurmu bernilai? Nah, itu pertanyaannya. Sejauh itu kita sebutkan tadi. Aku sebutkan ya, boleh sebutkan tadi ya, umur terkait masa. Masa terkait nafas, nafas terkait nyawa, nyawa terkait hayat. Semua ini adalah umurmu. Nah, nampakkan nilainya sekarang? Ya, paham enggak? Nampakkan nilainya sekarang? Nah, perhatikan. Berarti keseluruhannya itu terkait umurmu, berarti umurmu menjadi bernilai. Kenapa? Karena masa itu bernilai. Sampai-sampai orang bilang masa itu emas, kan? Menggambarkan nilainya masa. Masa itu emas. Sangat berharga, tidak ada ukuran. Oke. Ya. Nah, nanti masa itu apa? Masa itu nafas kita. Nah, sangat bernilai bernafas kita. Betul? Nanti nafas itu apa? Nafas itu adalah nyawa.
Nah, sangat bernilai nyawa kita. Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haqq. Jangan kita membunuh satu jiwa pun melainkan dengan jalan yang hak. Jalan yang hak itu ada dalam hukum fiqh. Kan? Apa? Ada 3 saja kalau tidak silap boleh. Betul kan, Buya? Murtad. Nombor 2, rejam dalam masalah zina. Dan nombor 3, perang. Ya. Nombor 3, perang. Nah, kamu mau tanya apa, Bang? Hah? Rejam dalam masalah zina. Kau, Bangkil, pernah menikah. Pernah merasakan pernikahan. Kemudian, kau berzina lagi. Nah, tidak memadai dengan sebat 100 rotan. Kau perlu direjam sampai mati. Tahu? Itu hukumnya, tahu tak? Nah, nanti baca fiqh. Nanti Abuya mengajar fiqh janayah. Itu nanti ya, bidang dia kan. Nanti dia baca tentang kanun jenayah di dalam Islam yang terkandung di dalam Quran. Ya. Nah, ada sebat 100 rotan dalam hal zina, betul? Az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin minhuma mi'ata jalda. Penzina perempuan dan penzina lelaki. Nah, zina disebut perempuan dulu, kan? Nah, dengan penzina lelaki maka disebat keduanya 100 mi'ata, 100 kan? Mi'ata jalda, 100 rotan, 100 sebatan. Nah, itu untuk yang tidak berkahwin, tidak pernah merasakan perkahwinan. Tapi kalau merasakan perkahwinan, nah menikah sudah sampai 3 bini dia menikah, 4 bini dia menikah. Kan? Kemudian semuanya diceraikan, semua dihantar balik kampung. Dia duduk sorang-sorang, kepala dia pening sudah. Makan Maggi saja tiap hari. Nah, mula dia merayap, cari siapa ini. Kemudian dia melakukan zina. Nah, kerana itu, nah dia direjam, tahu tak? Hukumannya. Faham tak? Okey, sekarang balik kepada hal kita, Bangkil. Jangan kita sibuk-sibuk tentang hal itu. Nah, sekarang lihatlah nilai yang kita sebutkan ini. Nah, kalau hayat itu sangat bernilai, berarti nyawa sangat bernilai. Berarti nafas sangat bernilai. Berarti masa sangat bernilai. Dan kerana itulah umurmu menjadi satu nilai. Faham tak? Nah, jangan sia-siakan. Nah, Walid sia-sia saja. Panjang berumur Walid sia-sia saja. Nah, sedar-sedar 53 tahun dah mampus sudah. Ha? Sebab itu ku bising-bising saja. Kalau kamu orang buat tidak betul kah? Buang masa kah? Ku bising-bising saja. Nah, dalam diam-diam kamu orang mula berpakat untuk membunuhku. Ha? Tidak pakatkah? Karena aku tahu, aku cakap saja. Sekarang kita bunuh Walid. Kerana Walid masih ada dan kita susah saja. Bising saja. Pagi, petang, siang, malam bising saja. Ha? Menyekat kebebasan. Ha? Sedangkan we are born to be free. Wah. Ha? Nah, aku bercakap apapun atas nilai ini. Faham tak? Nah, selalu ku bising saja. Jangan sia-siakan. Belajar betul-betul. Ambil tahu. Nah, kalau pandai, kalau bagus lagi. Nah, yang tidak tahu, yang kosong-kosong masa, berimpun, bang. Kami mau tahu ini. Kami mau belajar tentang ini, Walid. Misalnya. Begitu. Ya. Lazimkan diri kita dengan kita mencari ilmu. Bukan ilmu cari kita. Faham tak? Ha. Yang dikatakan makhluk. Okey. Okey. Allah itu azali bagi Allah. Nah, itu isu tu dibincangkan bagi perspektif sifat. Jadi kita tak boleh masuk benda tu dalam hal ni. Nanti kita jadi sabut. Ya, kita berbincang perspektif sifat. Jadi perkataan azali itu adalah satu perkataan bagi mendukung kita memahami sifat Allah Subhanahu wa taala.
Faham tu? Contoh, Allah Subhanahu Wa Taala itu mendengar, ya, sejak azali misalnya. Ya kan? Jadi perkataan azali itu bagi menunjukkan kepada kita bukan bila makhluk ada bahawa Allah Subhanahu Wa Taala dengar. Faham tak tu? Kan? Kalau kita ada baru kita dengar, tak ada nak dengar apa. Jadi itu perkataan itu bagi membezakan. Jelas? Ya. Sopa dengan melihat. Apakah Allah Subhanahu Wa Taala bila makhluk ada baru dia dapat melihat? Ketika makhluk tidak ada, bukankah makhluk ini dijadikan? Nah, kerana dijadikan berarti daripada tak ada kepada ada. Begitu kan? Nah, ketika makhluk itu tak ada, siapa pun tak ada. Siapa pun yang nama makhluk itu tak ada. Apakah Allah SWT buta? Itu isu dia tu. Jadi, perkataan azali itu menafikan bahawa Allah SWT, kalau sifatnya melihat, bahawa Allah SWT maha melihat walaupun ketika makhluk itu tidak ada. Itu perkataan azali. Jadi, azali itu adalah indikator. Boleh faham? Begitu. Jadi untuk perkataan azali, kalau kita nak berbincang tentang ni, dia tidak sesuai. Melainkan kita bawa azali itu bagi menggambarkan sifat Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan masa, menjadikan nafas, menjadikan nyawa, menjadikan hayat dan sebagainya. Boleh nampak? Jangan aku menyintaimu sejak azali. Jadi orang muda-muda ini pandai saja. Kan? Berfalsafah, bersastra konon. Sastra tai kucing, tahu tak? Macam sama saja menyintaimu seluas langit dan bumi. Gitu kan? Bohong saja semuanya. Okey. Nah, sekarang fahamkah? Nak aku tanya lagi ya. Mudah-mudahan menjadi ilmu dengan izin Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, fahamkah kita betapa bernilainya umur kita? Jelas ya? Sangat bernilai. Jangan sia-siakan. Aku menyesal sudah. Nah, sekarang umur 53 tahun. Aku rasa menyesal saja dari dulu perjalanan itu sampai sekarang. Aku rasa menyesal saja, tahu kan? Nah, itu hak kan? Hak kita sebagai hamba untuk rasa menyesal. Sekalipun Allah Subhanahu Wa Taala Maha tahu itu semua kan. Tapi untuk rasa menyesal. Kenapa? Kerana rasa menyesal itu adalah bahagian daripada sifat kehambaan yang sempurna. Betul? Bahagian daripada sifat ubudiyah yang sempurna. Betul? Nah, itu bahagian. Buktinya, baginda Nabi kita SAW sendiri bertaubat dia kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kan? Baginda Nabi. Sedangkan baginda Nabi itu maksum dia, terpelihara daripada dosa. Lalu kenapa dia bertaubat? Kenapa dia menangis-nangis dalam taubatnya? Hadis yang diriwayatkan oleh Ummul Mukminin Aisyah radhiyallahu taala anha tentang istighfarnya baginda Nabi. Nah, kata Ummul Mukminin, satu hari aku tidur di bawah, baginda Nabi tidur di atas. Nah, masyarakat Arab sama saja masyarakat Pakistan, India sama saja caranya, tahu kan? Dia panggil apa ya? Katil yang jalin-jalin tu panggil apa? Ada istilah dia. Yang depa nanti duduk di atas tu, lepak-lepak di atas tu. Katil tu dia jalin. Kalau kita panggil pangkin lah kan. Depa tak panggil pangkin, apa istilahnya lupa. Dia buat daripada tali jerami itu. Kalau dulu lah, moden ni dia dah pakai benda lain dah kan. Moden ni dulu dia pakai tali. Masa saya duduk di Pakistan dulu pun, masa Walid di Pakistan pun masih ada lagi katil yang tali jerami. Diletakkan di bawah-bawah pokok. Nah, musim-musim dingin kami akan melepak-lepak di situ, berbaring-baring ke apa kan. Dia macam katil tapi pakai tali jerami. Ya kan? Nah, Rasulullah SAW tidur di atas tempat seperti itu. Berarti tinggi, Pak. Aisyah tidur di bawahnya, Ummul Mukminin. Tiba-tiba, Aisyah mengatakan, ku rasakan tanganku panas. Dia pegang rupa-rupanya air. Air di tangan. Bila dia cari, rupanya air itu adalah air daripada mata baginda Nabi SAW yang sedang menangis. Nah, bertanya dia, wahai Rasulullah, apakah
Engkau sakit, apakah engkau? Tidak, bilang Rasulullah. Aku sedang memohon keampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, mohon ampun lagi dia sampai menangis-nangis. Ada pertanyaan kah? Dah, okey. Masya-Allah. Kan? Jadi apa yang menyebabkan baginda sallallahu alaihi wasallam begitu? Nah, jawapannya ubudiyahnya yang tinggi, faham tak? Nah, termasuk dalam ubudiyah yang tinggi, istilah lain sempurna adalah menyesali, ya, menyesali ruang-ruang kosong yang berlalu, masa-masa kita yang berlalu dengan tidak menghubungkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu. Jadi dalam arti kata yang lain, baik kita sibuk dalam hal itu daripada kita sibuk dengan hal-hal yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Sibuk hal awet, sibuk hal telefon, sibuk hal-hal yang bukan-bukan, yang tidak menghubungkan kita dengan Allah SWT. Ya, lebih baik kita sibuk menyesal. Ya, semasa di KK, umur baru 16 tahun ketika itu, wili-wili saja di naik EX5, wili di rombot itu. Nasib baik Allah SWT tidak hapuskan nyawamu di situ, kan? Betul kan? Nah, menyesali itu lebih baik. Faham tak? Nah, apalagi menyesali yang namanya perkara-perkara berdosa. Nah, itu lebih baik. Nah, sekarang paham kita nilai, ya. Nah, jangan kamu orang buang-buang masa. Pas dengan seronok menyanyi. Tahu apa yang menyanyi itu kau? Tahu, kadang-kadang kau menyanyi lagu Lady Gaga. Okey. Jadi katanya, oleh kerana kita faham sudah bahawa umur itu adalah mutiara indah yang tidak ternilai. Jadi dia objekkan, umur itu subjektif, kan? Nah, diobjekkan seperti mutiara indah yang tak ternilai, katanya. Kan? Jadi katanya, hendaklah disimpan di dalam almari abadi di akhirat. Hendaklah disimpan, dijaga, dipelihara. Itu. Di apa? Ya, dipelihara, dijaga. Ya. Majasnya dalam almari abadi di akhirat, katanya. Itu majas. Mau cari di mana almari abadi ini semua. Kita bukan terikat dengan kitab Pandora versi Yahudi, ya, versi agama Yahudi, kan. Kotak Pandora, bukan kitabnya, kotaknya. Nah, dalam kotak Pandora itu ada kitabnya. Menurut riwayat kita, ya, bahawa kitab itu disembunyikan oleh baginda Nabi Allah Sulaiman alaihissalam, karena terkumpul di dalamnya amalan-amalan ataupun ilmu-ilmu sihir. Nah, itu yang sedang dicari oleh orang-orang Yahudi dan menjadi misi mereka. Tahu tak? Katanya ada di bawah the dome. Yang lain mengatakan ada di bawah mihrab tempat Nabi Isa alaihissalam dilahirkan, macam-macam. Nah, kita tidak tahu dan kita tidak akan mencampuri urusan itu. Okey. Jadi apabila kita memahami nilai umur, ya, jika tidak paham pun perhatikan itu saja, kan. Nilai umur kita terkait dengan masa, terkait dengan nafas, terkait dengan nyawa, terkait dengan hayat. Sesak nafas saja kita cari oksigen, betul kan? Sesak nafas saja cari oksigen. Nah, menunjukkan betapa bernilainya pernafasan itu, betul? Nah, dan jika sesak nafas, kau jangan taruh oksigen, biar. Jadi macam ikan mau mati, tahu tak? Okey. Ketahuilah
ketahuilah pencari. Nah, datang istilah-istilah yang semua kita orang belajar sudah, ya. Ketahuilah, hendaklah engkau mengambil tahu. Pencari. Nah, pencari itu kita belajar sudah, ya, berada di mana? Pencari. Nah, pencari itu berada di hal jasmaniah. Betul kan? Hal jasmaniah itu merupakan gambaran fizikal. Ya. Hal jasmaniah itu merupakan gambaran fizikal kepada hal rohaniah kita dan makam kita. Betul? Nah, semua orang belajar sudah. Jangan terpinga-pinga, ya. Hal jasmaniah itu adalah tasawur atau gambaran bagi menunjukkan hal rohaniah kita yang sifatnya subjektif, gitu kan? Dan makam kita. Artinya apa? Artinya pencari itu berada di poin ataupun posisi pertama, betul? Daripada 5 poin, betul? Apa 5 poin itu, Jul? Maaf, aku tanya kau. Kau nanti mau jadi abang besar, Pak. Nah, datang lagi yang baru-baru itu kau jadi abang besar, Pak. Okey. Pertama, pencari. Okey. Yang kedua, perayu. Nah, yang ketiga, perindu. Yang keempat, pencinta. Yang kelima, dicintai. Nah, semua itu terkait, ya. Kamu orang perhatikan kasih betul, belajar sudah. Perhatikan betapa istilah-istilah ini memberi gambaran tentang hubungan dan perhubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan. Nah, sebagai contoh, pencari. Sudah tentu sifatnya mencari, kan? Nah, aku mau tahu tentang Allah, datang dia belajar. Aku mau tahu tentang malaikat, datang dia belajar. Aku mau tahu tentang itu, tentang ini, tentang itu, tentang ini, tentang itu. Yang namanya ilmu, nah dia datang mencari, Pak. Paham tak? Nah, jadi kita, Ulid bilang sudah, tadi Ulid sebut sudah. Jadilah kita orang yang mencari ilmu. Mendatangi ilmu. Jangan ilmu mencari kita dan mendatangi kita, paham tak? Nah, memenuhi sifat itu. Jelas? Nah, tunggu Walid cakap dulu. Okey, berkumpul. Baru berkumpul. Nah, kita mau cakap tentang ini. Nah, baru. Nah, mana ada kamu orang datang cari Walid lagi, Pak? Ada barantau seorang. Angat-angat teh ayam saja. Tidak apa, Pak. Kita dalam suasana kita begini, kan? Okey, Pak. Sekurang-kurangnya, begitu. Pencari, perayu. Nah, selepas dia cari, dia dapat pengetahuan. Nah, kemudian pengetahuan itu akan merubahnya, ilmu itu akan merubahnya menjadi perayu. Nah, ketika itu terkait dengan sedar diri sudah. Ya, ilmu menyedarkannya. Ya Allah, ampunkanlah dosaku, ya Allah. Apa yang telah lalu. Aku ini berdosa saja, ya Allah. Itu, ini, itu, ini, itu, ini, itu, ini. Nampak saja. Sedar saja, nah itu semuanya berdosa. Sedar saja itu semuanya kelalaian. Sedar saja itu semuanya tidak menghubungkan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, begitu kan? Nah, ini 3 tahun sudah duduk di sini. Masih tidak sedar diri, Pak. Kau mau buat macam mana? Kasih minum kabat tak? Kabat tahu tak? Buka mulut, buang dalam mulut, taruh air sikit, dia mendidih, bakar. Pum, meletup perut-perut sekali. Mungkin begitu kah? Kan? Terserah kita. Jadi ketahuilah, hendaklah engkau mengambil tahu. Pencari sebutannya. Nah, terus istilah kita, istilah dasar kita saja. Pencari akhirat katanya. Pencari akhirat. Nah, akhirat itu satu nama khas menggambarkan kehidupan selepas mati. Menggambarkan selepas hayat. Itu kan? Nah, gambaran selepas hayat.
Nah, selepas hayat di sini, bila Allah mengambil hayatmu, nah berarti mati. Nah, sebab itu boleh sebut tadi gambaran selepas mati. Ya kan? Yang lain mengatakan mati itu adalah gerbang kepada akhirat. Walaupun cuma istilah, tetapi pengajarannya sangat besar. Betul kan? Mati itu adalah gerbang kepada akhirat. Yang menggambarkan apa? Yang menggambarkan habis sudah. Kau mau buat apa pun tidak boleh. Ya kan? Nah, kalau mau buat sekarang. Ketika hayat. Kau mau lakukan apapun, kau lakukan ketika ada hayat. Faham kan? Nah, ketika habis sudah hayat, kau mau buat apa bangkil? Kalau kau bangun solat, ketika kau mati sudah kami semua lari, tinggal kau di situ saja. Kau tahukah? Nah, kau mati sudah. Tiba-tiba, Walid, saya lihat bangkil, bangun solat. Nah, kami lari, Pak. Kita buang tinggal di situ saja. Betul kan? Kan? Ya. Macam mana ini? Nanti kita akan berandaian, beranalogi. Ini hantu bangkil. Nah, kerana bangkil masa hidupnya selalu ponting solat misalnya. Kan? Nah, kita berandaian. Orang berandaian saja. Macam-macam andaian nanti keluar, Pak. Sebab itu tidak ada lagi orang yang sudah mati, tidak ada lagi apa yang dia boleh buat. Betul kan? Melainkan Nabi SAW bilang 3 saja. Idza mata ibnu adama inqata amalu illa bi thalas. Nah, 3 saja. Itu pun bukan dia yang buat. Orang lain yang buat. Dia meninggalkan perbuatan-perbuatan itu misalnya. Apa? Shadaqatun jariyatun. Sedekah jariah. Para ulama berbincang tentang hadis ini mengatakan shadaqatun jariyatun itu lebih spesifiknya dengan makna wakaf. Lebih spesifiknya dengan makna sedekah yang terus mengalir walaupun dia sudah kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, sudah tentu lebih kepada wakaf kan? Nah, walaupun ada lagi ulama yang mengatakan sedekah saja umum sebagainya. Yang kedua, au ilmun yantafa'u bihi. Ilmu yang memberi manfaat dengannya. Nah, dalam arti kata yang lain, dia pernah mengajar orang lain. Nah, orang lain beramal ilmu itu. Ya, benar, betul. Menghubungkan dia dengan Allah SWT. Nah, kemudian orang lain mengajar dan mengajar dan mengajar dan mengajar dan mengajar. Nah, itu au ilmun yantafa'u bihi. Nah, Walid Tabi sudah. Nah, kalau aku mati, kamu orang tidak mengajar. Nah, putus sudah kan? Mau mengajar macam mana? Ajak orang buat baik, dia jadi hantu. Mengajar macam mana? Ya kan? Ku dengar bah di pondok rumah tu, ku dengar saja. Kita kena buat baik begini, begini, begini. Jangan buat begitu, jangan buat begini. Dia yang buat begitu, begini bah yang dia cakap itu. Macam mana tu? Nah, aku tidak tahu siapa. Tapi aku dengar bah speaker itu, aku dengar saja. Siapa? Faz? Tidak tahu. Nah, berarti kau tidak join bah mengaji itu kan? Muzakarah itu kan? Mana nak tahu siapa? Nah, siapa yang muzakarah, yang jadi mutalaah, yang pakai mic ini? Nah, Walid dengar suara, Walid duduk di sana. Siapa? Mizi. Mizi berarti Mizi bah. Lagi? Serantau. Nah, berarti rantau. Lagi? Abang Daniel. Lagi? Itu saja. Jadi tidak apa kan? Nah, yang terpenting pemahaman kita berdasarkan hadis itu au ilmun yantafa'u bih. Nah, itu maknanya. Ya. Nah, meninggal kita, bangkil kau meninggal. Nah, ada orang yang belajar daripadamu, menyampaikan kepada orang lain pula. Sampai. Nah, itu au ilmun yantafa'u bih. Jelas kan? Nah, yang ketiga wa waladun au wa waladatun salihun au salihatun yad'ulah. Nah, anak soleh, anak solehah, anaknya sendiri, nasabnya, keturunannya mendoakan kepadanya. Jelas kan?
Nah, kalau itu pun belum tentu. Semua anak Mak Saleh saja. Macam mana dia mau doa? Bukan dia doa apa? Apa yang kau tinggal itu pun dia buat onar, tahukah? Kau tinggal dia duit 2 juta, 10 juta dia dalam bank. Nah, dia buka dangdut. Kau dalam kubur, anak buka dangdut. Tahukah? Kau dalam kubur, anak itu buka apa? Karaoke. Atau apa saja. Masya Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Faham tak? Jadi, Allah, ya Allah. Aku cakap benda-benda ini, aku pun takut juga, betulkah? Jadi ketahuilah, hendaklah kau mengambil tahu. Pencari. Nah, jadi kita pencari ya. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala ketika ditegur oleh Imam Syafi'i. Katanya, kau putuskanlah majlisku. Ya. Putuskanlah majlisku. Nah, maksudnya tinggalkanlah majlisku. Nah, pergilah buat majlismu sendiri. Nah, katanya, wahai guru, aku selamanya menjadi murid. Aku selamanya menjadi murid. Nah, berarti Imam Nawawi meletakkan dirinya pada posisi seorang murid. Padahal imam sudah. Padahal diijazahkan oleh gurunya. Gitu kan? Jadi, dalam konteks fizikalnya, kita terus jadi pencari itu lebih baik. Paham tak? Jadi, pencari akhirat katanya. Terus boleh sebut sudah tadi akhirat. Nah, perlu apa kita? Harus melakukan kezuhudan. Harus melakukan melakukan, boleh saja amal kan? Melakukan mengamalkan kezuhudan sifat zuhud. Nah, itu. Pencari akhirat. Nah, mudah-mudahan kita semua pencari akhirat. Harus melakukan mengamalkan sifat kezuhudan, sifat zuhud. Dalam kehidupan dunia. Nah, nanti sifat zuhud itu apa? Kita belajar sudah kan? Ya, walaupun nanti kita belajar di sini, nah kita pakai saja yang kita telah belajar. Zuhud itu adalah belajar memadai, gitu kan? Ya, sedikit mencukupi. Nah, begitu antaranya. Okey. Harus melakukan kezuhudan dalam kehidupan dunia agar cita-citanya hanya satu dan batinnya tidak terpisah. Agar cita-citanya hanya satu. Cita-cita tujuan. Babitkan. Nah, kita perlu membezakan ya. Cita-cita tujuan. Nah, agar tujuannya dalam kehidupan dunia agar cita-citanya tujuannya hanya satu. Nah, pada hakikatnya tujuan kita satu saja kan? Apa lina? Nah, lillahi rabbil alamin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nah, berarti satu saja tujuan kita, Allah Subhanahu wa taala. Kerana Allah, untuk Allah, bagi Allah, gitu kan? Bukan bagi diri kita, gitu kan? Bukan untuk kepuasan kita. Bukan untuk keseronokan kita. Tidak. Semuanya Allah, bagi Allah, kerana Allah, untuk Allah. Nah, kalau ada apa lagi pun, semuanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu yang kita lafazkan, yang kita bacakan. Yang kita sebutkan dalam doa iftitah salat kita. Dalam fiqh Syafi'i itu menjadi sunat. Ya kan? Okey. Jadi kehidupan dunia agar cita-cita tujuannya hanya satu, Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah. Dan batinnya rohaniahnya. Dan batinnya rohaniahnya tidak terpisah dari lahirnya, tidak terpisah daripada jasmaniahnya. Nah, maksudnya betul. Batinnya betul, jasmaniahnya, batinnya rohaniahnya betul, jasmaniahnya lahirnya jasmaniahnya pun betul. Jelas kan?
Nah, kalau batinnya, kalau rohaniahnya tujuan Allah Subhanahu wa taala, maka nanti jasmaniahnya pun akan betul. Apa yang dilakukan nantinya adalah betul seperti mana yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Tidak mungkin satu orang yang hidup melakukan rompak kerana Allah Subhanahu wa taala. Adakah? Kalaupun ada, mungkin cerita Zorro atau Zorro. Cerita Zorro. Pernah tengok ke cerita Zorro? Adakah cerita Zorro sekarang? Nah, dia merompak untuk rakyat. Robin Hood kan? Robin Hood betul lah. Cerita itu cerita. Film. Itu film. Penamanya itu adalah Robin Hood. Jadi dia rompak, kemudian diagih-agihkan kepada rakyat yang miskin. Itu ceritanya. Sisi lain, apa mungkin ada yang namanya rompak kerana Allah SWT? Apa mungkin ada yang namanya zina kerana Allah Subhanahu wa taala? Apa mungkin ada yang namanya rogol kerana Allah Subhanahu wa taala? Apa mungkin ada menjadi artis kerana Allah Subhanahu wa taala? Datang goyang punggung di atas pentas, aku menyanyi kerana Allah Subhanahu wa taala. Adakah? Nah, jadi fikirkan. Nah, setiap yang kerana Allah Subhanahu wa taala pada rohaniahnya, pada hatinya gitu kan, pada rohaniahnya nanti akan memunculkan perbuatan-perbuatan yang betul kerana Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, begitu. Nah, itulah maksudnya, ya. Tujuannya hanya satu, dan batinnya, air rohaninya tidak terpisah dari lahirnya air jasmaniah. Tidak terpisah berarti tidak lain-lain. Rohaniahnya lain, jasmaniahnya lain. Ya, rohaniahnya bagus begini, jasmaniahnya begini. Dan tidak mungkin begitu. Paham tak? Nah, kalau jasmaniahnya begini, rohaniahnya juga begini. Jelas kan? Nah, begitu. Kalau jasmaniahnya jahat, maka rohaniahnya juga jahat. Faham tak? Nah, aku walaupun jasmaniahnya minum arak, walaupun ku mabuk-mabuk, tapi imanku di dalam ini begini. Nah, itu semuanya pembohongan, tahu tak? Bohong saja. Jelas? Okey. Jadi bilang apa? Nabi pun bilang bahawa Allah tidak lihat apa yang zahir, gitu kan? Allah tidak melihat fizikal kita, tapi Allah melihat di dalam hati kita. Nah, hatiku begini, walaupun aku luar. Ada mungkin orang mendakwa begitu kan? Nah, itu nifaq namanya. Jelas? Okey, tidak mungkin katanya. Tidak mungkin menjaga keadaan itu. Ya, tidak mungkin menjaga keadaan itu. Kerana apa? Pertama, tujuan. Kan? Bukan pertama, tujuan. Tidak mungkin menjaga keadaan itu rohaniah dan jasmaniah yang betul. Begitu tabitnya. Tidak mungkin menjaga keadaan itu rohaniah dan jasmaniah yang benar kecuali dengan penguasaan. Kecuali dengan penguasaan lahir jasmaniah dan batin rohaniah. Kecuali kita yang menguasai jasmaniah kita dan menguasai rohaniah kita. Jelas kan? Nah, jika kita tidak menguasai jasmaniah, rohaniah dan jasmaniah kita, syaitan yang menguasai rohaniah kita. Nafsu yang menguasai rohaniah kita. Iblis yang menguasai rohaniah kita. Nah, akhirnya akan dimanifestasikan, akan dijelmakan melalui jasmaniah kita, kejahatan-kejahatan ataupun sesuatu yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Faham kan? Nah, itulah maksud penguasaan. Sebab itu dalam pengajian kita menekankan pentingnya rohaniah, pentingnya rohaniah sejajar dengan para ulama kita. Ya, khususnya dalam disiplin kerohanian, menekankan pentingnya rohaniah, pentingnya sifat
Sifat apa? 9 sifat rohaniah mukmin dan sebagainya. Semua itu bagi membaikkan rohaniah kita. Yang mudah-mudahan nantinya akan menjelmakan jasmaniah kita yang baik. Nah begitu. Faham kan? Mudah-mudahan 3 tahun akan datang, Makil akan menjadi seorang yang sangat baik. Bukan saja imam masjid Sepitang. Nah, bahkan dia adalah pembimbing yang bagus, yang baik. Nah, mudah-mudahan. Amin ya rabbal alamin. Ya, begitu. Tengok-tengok dia pun beli nombor ekor juga. Jangan kau Makil. Ya. Okey. Kemudian kata Musannif Ibrahim Ibnu Al-Hakim berkata, Ibrahim Ibnu Al-Hakim tabi'in, bukan, awal tabi'in. Ya, Ibrahim Ibnu Al-Hakim. Nah, dia adalah tabi'an awal. Nah, Walid cakap betul kah? Awal tabi'in, tabi'an awal. Mana satu? Boleh kan? Nah, okey. Apabila hendak tidur, katanya, apabila hendak tidur, ayahku sering terjun ke laut. Ini cerita tentang ayahnya. Wallahu alam Ibrahim Ibnu Hakim ini di mana posisinya, kedudukannya. Nah, tapi yang penting di sini menunjukkan dekat dengan laut buat dia. Jadi dia bercerita tentang ayahnya. Ayahnya juga adalah seorang sufi, adalah seorang ahli kerohanian, orang kerohanian. Katanya apabila hendak tidur, ayahku sering terjun ke laut. Mau tidur saja dia terjun laut dulu. Ini tidak pelik ya. Kalau sahabat sebelum tidur dia rotan belakang. Siapa? Umar ibn Khattab. Tidak pelik. Okey. Lalu bertasbih. Nah, terjun saja dia, bertasbih dia. Mungkin subhanallah. Ya, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahil azim. Mungkin begitu, bertasbih dia. Lantas ikan-ikan yu berkumpul dan bertasbih bersamanya. Nah, ketika dia bertasbih, datang semua ikan-ikan. Bilang di sini ikan yu. Wallahu alam, ikan kan. Datang semua ikan-ikan itu berkumpul, bertasbih bersamanya. Nah, ikan-ikan pun subhanallah, alhamdulillah, Allah. Mungkin subhanallah wa bihamdi, subhanallahil azim. Masya Allah. Nah, apa gambaran? Ini gambaran orang-orang yang mahabbah dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Faham kan? Nah, kemarin kita berbincang tentang mahabbah itu ada tanda. Orang yang ada mahabbah dengan Allah, ada tanda pada dirinya. Nah, sampai-sampai air kencing. Kemarin kita bincang tentang air kencing kan? Subhanallah. Jadi kita ini apa? Mahabbah kan? Tidak tahu. Jauh saja kita dengan Allah subhanahu wa ta'ala. Kenapa? Karena mahabbah itu di akhir daripada 9 sifatnya. Betul kan? Nah, mahabbah itu, orang mahabbah itu adalah orang tawabin. Orang mahabbah itu adalah orang syakirin. Orang mahabbah itu adalah orang sabirin. Orang mahabbah itu adalah orang zahidin. Orang mahabbah itu adalah orang yang semua sifat-sifat sebelumnya itu kan. Nah, last baru dia dapat mahabbah. Nah, kita tawabin saja belum masuk. Masuk tawabin sudah kau makin? Nah, kalau belum, bilang makil belum tadi kan? Dia bilang belum kan? Nah, berarti jauhkan kita dengan mahabbah, betul? Nah, sebab itu kita tidak dapat rasakan. Kan? Kita tidak dapat merasakan hubungan dengan Tuhan, hubungan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala itu mencetuskan ketenangan, mencetuskan kebahagiaan dan sebagainya. Kita tidak dapat rasakan. Mungkin saja Allah melimpahkan kepada kita ketenangan kerana menyebut nama Allah Subhanahu wa ta'ala. Gitu kan? Mungkin saja. Nah, mudah-mudahan Allah merahmati kita semua. Allah mengampunkan kita. Memberikan kekuatan kepada kita untuk berlaku betul, berlaku benar. Sesuai dengan kehendak Allah Subhanahu wa ta'ala. Ya. Mudah-mudahan Allah memberi rahmat kepada kita, membolehkan kita terus istiqamah dalam keadaan-keadaan ilmu, keadaan-keadaan berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita berhenti di situ, besok kita sambung Wahab
Ibnu Munabbih. Nah, ini pun tabi'in juga. Kita ambil pelajaran daripada tabi'in sekarang. Allahu a'lam. Ada soalan kah? Zikir sama dengan tafakkur. Ya, mungkin dalam situasi amalan dia berlaku sekali, mungkin. Tapi dalam ilmiah dia tidak mungkin dia terpisah. Tafakkur itu lain, zikir itu lain. Tapi dalam situasi amalia, nah dia mungkin satu kesatuan. Kita dah belajar dari ada dua kan. Satu ilmiah, knowledge, dan lagi satu praktis. Dua hal yang berbeza, kan? Dari segi ilmunya kena begitu. Sebab itu knowledge dia meletakkan definisi, tetapi dalam praktis dia tidak melihat kepada definisi, dia melihat kepada bagaimana perlakuan itu. Macam itulah konsepnya. Jadi apakah tafakkur itu maknanya berzikir? Nah, kalau kita nak pakai tafakkur itu adalah bagian daripada zikir, berarti kita pakai praktis. Kita praktis maksudnya begitu. Pasal apa? Pasal berdasarkan kepada Al-Quran, Allah Ta'ala sebut, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardh. Kegiatan berfikir itu termasuk di dalam zikir. Tapi bentuknya adalah praktis, praktikal. Begitu. Boleh nampak idea tu kan? Tetapi dari segi ilmiah kita kena asingkan. Jika tidak, kita akan melihat kita akan mungkin kita akan salah faham hal-hal yang tidak benda ni. Contoh tafakkur bukan mulut bergerak, mungkin diam saja tafakkur ni. Sebab itulah para ulama lebih memaknakan tafakkur itu mendekati muhasabah. Padahal muhasabah kegiatan fikir sesuatu juga. Macam tu. Cuma yang lain mengatakan tafakkur mesti di atas ilmu. Contohnya begitu kan. Siapa yang menyebut tafakkur mesti di atas ilmu? Imam Khusyairi rahimahullah ta'ala dalam kitab Risalah Khusyairiyah. Kitab tu masyhur tu. Kan? Dalam kitab Risalah Khusyairiyah dia mengatakan, dia ambil satu bab tafakkur, dia letakkan satu bab. Tafakkur itu antara aktiviti untuk menghubungkan diri kita dengan Allah SWT, dan syarat tafakkur itu dia meletakkan ilmu. Dia tak boleh tafakkur butare gitu. Tafakkur butare itu mampu. Dia boleh tafakkur, mula dia tafakkur, lepas tu dia mampu macam. Dia ada dasar dia tetap dengan ilmu. Di situlah nanti membezakan tu. Ilmu begini, pelaksanaan nanti begini. Itu. Boleh clear tu? Alhamdulillah. Baik, ada soalan kah? Ya. Sudah aku sakit gigi sudah. Ibu Syia. Dan bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ihdinas siratikal mustaqim صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا ومنكم. Contohnya